yawng hte rau Karai Kasang a mungga hpe kalang mi bai n-gun la na matu ahkying aten jaw ai Karai Kasang hpe shawng nnan chyeju dum ai hku re. Ndai Christmas shata hta re majaw, Christmas hte seng ai hpe e anhte myit sawn sumru let, n-gun la ga, ngu na yawng hpe e saw shaga mayu hku re. Ndai hkying ten hta e, anhte buga ginra de gaw ya hte ten hta grai pyaw ai ten rai na re, yawng myi di nna bai sawn yu dat yang, kaja wa grai pyaw ai ten re. Anhte n di n sawn yu majaw sha re. Anhte kaji nga ai ten hta, anhte buga ginra hkan anhte Christmas ten nga jang mala la pyaw ai, hkyen gade hkrat tim pyi gaw naw, shana tup yup shindung yu ai. Hpa majaw, Christmas ten gaw, Christmas shana sha she yup shin pya ai, video pya ai, Yesu shangai wa lam hte madun ai, rai pyaw ai. Christmas ten hta nga jang chye yu ai. Hpa majaw nga yang yawng wa palawng nnan hpun ai, laklak lailai rai e, hkrai kabrim tu ai palawng ni hpe hpun ai. Ya, dai ni gaw, galoi yu dat timung, nnan ai hkrai hkrai hpun ai majaw, nau n chye yu masai i, anhte nang de hkan gaw. Rai timung, anhte buga de gaw, ndai ten hta, rai tsawm tsawm re palawng ni hpe lata na hpun ai ten re. Tsun mayu gaw, rai pyaw ai ten re. Dai hpe Christmas ngu ai. Dai ni ngai hku na rau sha chyawm n-gun la na matu, hkyen jang ga ai, chyum mungga ni hpe e shawng nnan hti na nngai. 137 Ngun Tawn Laika daw kaji 9, 4. Dai ni gaw Yehowa tawn da ai nhtoi rai nga ai. Dai hta e anhte kabu nna awng nga ga. Christmas a lam hpe e, Rick Warren ka da e, The Purpose of Christmas ngu ai kaw na madung la na ngai ning gun jaw mayu hku re. Christmas ngu ai gaw lachyum grai sang lang ai, grai law ai. Kadai kadai chye hku gaw hpyen la ai grai nga i. Christmas ngu gaw pyaw poi sha hkawm ai baw re. Mi na zawn e, anhte ma ni na concept hta gaw, Christmas ngu jang gaw palawng nnan hpun ai baw ten re. Poi sa baw re. Tsun mayu gaw, amyu myu re ai kaw na, dai ni, ndai Rick Warren ka da ai, ahkyak ga bawm sum hte seng na, Christmas a namchyim, Christmas a pandung, but the purpose of Christmas ngu ai masum nga ai, nga shaga da dai hpe, ni chyawm gun na ga, dai majaw, mi na chyum ga de n ren, dai ni gaw kabu ngwi pyaw ai ten re. Dai majaw, nambat langai, Christmas is a time for celebration. Christmas ngu gaw, shi tsun na hte anhte hkam la lam nau n shai nga. Hpa majaw kaji ten hta, Christmas ten du sai nga jang, yawng gaw poi sa ai, kabu hpa sa ai, yawng ma ni rau sa pyaw ai, masha kaba ni rau sha mahkawn rau hkawn ai, ndai hpe poi, Christmas poi, pyaw hpa pyaw lam sa ai. Dai majaw, shiga da gaw, Christmas ngu gaw, kabu ngwi pyaw ai ten re. Lamu kasa ni sa tsun ai. Ndai gaw i, lamu kasa ni tsun ai hta, yu mu, masha nlang hte a matu nachying kabu mai ai shiga, ngai nanhte kaw gun sa ring ngai. Lamu kasa ni, ndai sagu rem ni hpe sa tsun ai hte, ndai message hta, kabu hpa shiga re, kabu hpa shiga re. Ndai shiga hpe na nna kabu ai ni gaw, kadai ni ta? Sagu rem ni rai ma ai. Matsan mayan e na, nam, ndai nam shalawng hkan, nam hkan e, kasi nna sagu ni hpe sin taw nga ai ni re. Lamu kasa ni la sa ai shiga gaw, masha nlang a matu re, na a matu sha n re, nye a matu sha n re, Masha wuhpung langai mi matu sha n re. Rai timung, ndai shiga hpe yawng na na hkaw hkang nga ai, yawng a matu re hte maren. Rai timung, ndai shiga gaw kabu hpa shiga re. Rai timung, masha yawng n lu kabu ai. Hpa majaw ta? Myit shagrit shanem ai sagu rem ni gaw, kaji htum ai sagu rem ni gaw, kabu ai, ndai shiga hpe na. Kadai n lu kabu ta? Herod hkawhkam n lu kabu ai. Kabu hpa shiga re ndai, shi hpa majaw n lu kabu ai. Shi hta e myit tsang na lam ni grai nga wa ai. Shi hta e sum mat wa na lam ni hpe grai myit kau ai. Shi lu la na hpe n myit ai sha, shi jaw kau ra na hpe shi myit kau majaw, shi n pyaw mat ai. Kabu hpa shiga gaw shi matu gaw, n kabu hpa shiga rai mat ai. Dai majaw, dai ni anhte Christmas ngu gaw, kaja kabu pyaw ai aten re, shiga nnan mung kabu hpa shiga hpe anhte lu la sai re. Dai rai yang anhte, gara hku kabu na, kabu lam amyu myu nga, Karai Kasang hpe n chye ai ni mung grai kabu ma, Christmas aten hta. Christmas, ndai Christmas tree, Christmas decoration ni hpe mu nna kabu ai. Center hkan yawng Christmas nhkawn hpaw ai. Chye na gaw mare, n chye na gaw mare, hpaw ai. Kabu na re ngu ai ga. Shanhte kabu ai lai. Christmas nhkawn na la na, myit hta ma ma i, nga wa jang, shana rai jang manang de sa wai, club sa kun, dai zawn re rai na re ngu ai, shadu ai le i. Rai timung, anhte teng sha, anhte kabu na gaw, kaning re na kabu ra a ta, ngu ai hpe anhte i aten, ndai hpe, ga baw manga hku na ngai garan da. Langai mi gaw, aten jaw na anhte kabu ra ai. Christmas aten hta, Yesu shangai wa aten hta, ndai Sinpraw de na Marku hpaji rawng ni maren masu, shanhte Yesu shangai wa na re nga chye hte, Karai Kasang na shara kaw na aten la na shanhte sa jahkrum ai. Dai gaw masha dat na sa, shanhte kumhpa sa sa shangun ai n re ai. Shanhte lu ai aten, shanhte lu ai ja gumhpraw ndai sutgan hpe nan hpai na aten la na nan sa ap nawng ai. Ndai hpe yu nna anhte Christmas aten hta anhte aten jaw ga. Nang hkrum yu yang, nang teng sha, Madu Yesu Hkristu hte nang hkrum yu yang, nang nan aten jaw na nang nan sa ra, nang nan sa na nang nan shi hpe sa hkungga jaw ra ai, ngu ai hpe ndai lam hpe mu lu hku re. Dai majaw, Christmas aten hta pyaw ra ai ngu hta, aten jaw na mung anhte pyaw ga. Christmas aten hta nrau nhtau, mahkawn chyu woi shaman, kerosene pru na matu, mahkawn shaman na chyu hte shaga, hkum myit dai hku. Dai hku myit kau jang nang, Herod hkawhkam hte bung mat na, nang shiga na lu ai sha, nang kabu ra ai. Aten jaw na sa jahkrum, aten jaw na mahkawn sa shaman, aten jaw na anhte Christmas hta pyaw lawm ga. Dai majaw gaw, Christmas ngu hta pyaw ra ai, dai hta nambat langai hku na gaw, aten jaw na pyaw lam ni nga ai re. Langai mi gaw anhte ap nawng daw jau let anhte pyaw lu mai ai. Christmas hta ra ai magam lam hta sak jaw ap nawng na anhte mai pyaw ai. Pyaw lam grai nga ai Christmas aten hta, anhte n mu mada ai masha, n mu sharau sa pyaw timung mai ai. Pyaw lam grai nga, rai timung, ap nawng daw jau ai, nawku dum hta sak jaw ap nawng, nawku jawng tsawm sap lam hta sak jaw ap nawng na daw jau, ndai daw jau ai lam hku na mung, anhte mai pyaw nga ai. Ndai gaw Karai Kasang ra sharawng awng ai pyaw ai lam, Christmas a namchyim re ngu hpe mung, shaleng dan yu hku re. Dai majaw, masum hku na gaw anhte nawku daw jau hte, anhte pyaw ga, Christmas ten hta. Christmas ten hta, nawku daw jau ai matu, nawku jawng de sa, nawku masha nga ai hte sa, Christmas ten hta gaw, holiday rai majaw, ngai grai ngai hpat ya de i, ngai grai ngai taw, Phuket de sa pyaw na, ngu ai ni mung nga na re. Rai timung, kaja wa Karai Kasang ra sharawng awng ai pyaw ai gaw, Christmas ten hta kamsham ai ni a rau, Karai Kasang shi hpe nawku daw jau ai lam hta pyaw ai gaw, Karai Kasang ra sharawng awng ai pyaw ai lam rai nga ai, ngu hpe e, mu mada ai. Mat mali hku nna jaw bang ya ai lam hte, Christmas hta anhte pyaw ga. Ndai lam hpe tsun ga nga yang, Christmas aten hta she, Christmas a matu gumhpraw hta kyin, Christmas a matu palawng mari na matu gumhpraw sawn kyin, nta de i Christmas kumhpa shagu na matu gaw myit ra, grai ndai hpe, tinang hpe dik wa, ndai kaw na lawt hkra, Christmas aten hta anhte nawku jawng hta jaw bang ai lam hta, manang wa hpe garan kachyan ai hta, manang wa hpe kumhpa jaw ai, kanu kawa ni hpe myit dum kumhpa jaw ai lam hte pyaw ga, ndai mung kaja lam, Karai Kasang ra sharawng ai pyaw lam langai mi re. Hpang jahtum hku na gaw, mahkawn shakawn ai Christmas hta pyaw ga. Dai majaw, Christmas aten hta gaw, mai byin yang gaw, yawng mahku shang hkra mahkawn hkawn ra ngu ngai gaw pyi tsun yu. Nang gaw jaw, gade marawn hkawn timung, mahku shang tim jahkring sha rai i. Anhte buga hkan gaw kasi re majaw, gade seng hkawng na ram hku hte gaw, mayu krawp masai. Tsun majaw, Christmas aten hta, mayu krawp hkra anhte shakawn ga. Christmas mahkawn e anhte shakawn ga. Dai majaw, pyaw ai lam hta, Christmas aten hta anhte pyaw lam hta, ndai lam ni hte anhte mai pyaw nga ai, ngu hpe tsun yu ai. I mi na zawn, Christmas aten hta anhte n tsawm hkra, anhte tsawm hkra, mi na hta grau tsawm hkra, mi na hta grau nnan ai palawng ni anhte hpun ga, re ai ahkyak ai. Christmas a matu anhte hkying lajang ga. Ngai galoi mung Christmas aten hta tsun tsun re, mamwi langai mi nga i, mamwi ngu gaw teng ai n re, n teng ai n re i, rai timung, ndai hpe myit la na i, bai n-gun la ga. Ndai hkawhkam, grai hkawhkam kaba ai, mying kaba hkawhkam langai, sut su ai hkawhkam langai mi, shi hta kasha shingtai nga. Shi kasha a matu, shangai nhtoi galaw ya na matu, mungkan ndai shi a htingbu mungdan na hkawhkam ni yawng hpe tsaw shaga ai, yawng hpe hpik tsa kaba ba law hte i, shana. Rai timung, gaja wa dai hkawhkam wa, shangai nhtoi du wa magang i, hkawhkam wa gaw nga, bungli galaw ni gaw kyit magang, kyit magang i, hkyen lajang ra i, hkawhkam ni sa na re majaw gaw i, tsawm ai hpe jaw ra ai, mu ai hpe sha, wa nhpum dak sai hpe sat jaw ra, dai zawn hkyen ai i, hkyen hkyen mat wa wa. Hpaw ni na nhtoi hta, hkawhkam wa a kasha, shangai nhtoi re ngu ai, dai na na ten hta, kadai ni bai rawt kyin bu a ta? Dai hkawhkam ma hpe, hkawhkam kasha hpe woi ai ma hpe e, ndai woi ai ni, num 30 nga ai. Dai 30 ni wa hte kyin sai, ta shana tup, hpa baw kyin mat a ta nga yan de gaw, hpaw ni hkawhkam kasha hpa de hta, hpa baw palawng hpun yang hkrang na kun ngu na shana tup, hpun dat yu, raw dat yu, langai bai hpun dat yu, langai bai raw dat yu, dai 30 wa kyin jawng sai hku rai nga, kyin jawng shana tup kyin nhtoi htoi mat ai. Hpang jahtum gaw, hkawhkam wa na kasha, hkawhkam wa kasha, shangai nhtoi rai sai, gai, galaw sa na, hkawhkam kasha mat mat sai, dai shaloi. Baw nu, baw kaba mat, hkawhkam wa mung, shi a amat ni yawng mung, bungli kyin mat, hkawhkam wang dingwan hkru zawn byin mat wa. Bai tam, tam grau ngu ai. Dai hkawhkam wa ma hpe woi ai num 30